Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab dua ib zaug ntxiv na tsoom phooj ywg na. Hnub no kuj yog hnub vas xaum lawm na, yog hnub vas xaum vas nthiv lawm ces tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab ces kuv yuav coj ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tag nrho rau ib tsoom kwv tij neej tsa txhua lub nyob rau qhov twg na. Hnub no kuv yuav coj nej los qhia txog ib qho chaw tias ib lub vib thim tauj txiv hmab txiv ntoo es li cas ne tag tau na. Ces kuv yuav coj nej los qhia tauj cov txiv no na. Cov txiv nej pom saum kuv taub hau no na, yog txiv lus tsib na, cov txiv lus tsib do hau na. Ces kuv yuav coj nej tuaj qhwv hais tias tsob ceg cas yus qhwv kom nws tuaj cag na yom. Ces kuv yuav coj nej sawv daws sib cog nrog kuv mus saib thiab kuv qhwv li cas mus rau li cas na, thiab kuv ua li cas mus rau li cas na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv na. Sij hawm no kuv nyob rau ntawm peb lub vaj txiv cog txiv na. Xyoo no cov txiv no kuj tsis tshua txi yom, vim tias tsis muaj ntuj nag na, xyoo no leej twg yeej paub ntsoov tias tsis muaj ntuj nag na, ces cov txiv lus tsib no tsis tshua txi na, txiv tsawg tsob yog nej pom xwb na. Ces tsob txiv no kuv nyob no kuj yog tsob txiv nyob hauv lub vaj no, tsob txiv no tsob txiv qab tshaj plaws thiab nws txi tau cov txiv zoo nkauj na. Ces kuv coj tuaj tauj thiab pam laib ob peb tsob, lawv tias nqa mus cog rau tom vaj tom tsev puas txi peb teb chaws na. Kuv yuav nqa mus cog rau Xeev Khuam na, peb teb chaws nyob Xeev Khuam na. Ces kuv yuav tauj thiab pam laib li thaj tsam li plaub tsib tsob los yog 10 tawm tsob, nqa mus cog rau sab Xeev Khuam na ib tsoom phooj ywg. Tej zaum nej txhua leej txhua tus nej kuj pom kuj paub thiab cov txiv no, tab sis twb muaj tej tug tsis tau pom tsis tau paub los leej twg xav yuav tuaj cov yub cov peb tauj cia nyob rau hauv lub tsev kawm no los tuaj yuav tau na. Peb qhov chaw nyob nyob rau lub zos Vias Xab Vaj na, nyob rau npab Vias Xab Vaj, nyob rau lub nroog Luam Phab Npas na, nyob rau lub xeev Luam Phab Npas, nyob ntawm lub tsev kawm cog xyoob ntoo qoob loo sab qaum teb xwb na tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na. Yog leej twg xav yuav coj mus cog rau tom vaj tom tsev los tuaj ntawm lub tsev kawm cog xyoob ntoo qoob loo sab qaum teb ntawm no na. Ces hnub no kuv yuav tauj tauj ntoo rau nej sawv daws saib cas na, sib cog mus saib tau na, peb sib cog mus saib na. Muaj cov khwb mws los tias cov mus ua li cas na es kom nws tuaj cag na, ces kuv los qhia nej ntau no tsoom phooj ywg. Dej tshaj plaws yom, nej muab cov tawv mas phaub na yom, coj los hau na, coj los hau li peb plaub xuab moos na, ces tau cov tawv mas phaub no na tsoom phooj ywg. Cov no tawv mas phaub na, cov tawv mas phaub no nej muab hau tau plaub tsib xuab moos ces nej muab coj los tsoo na. Nej muab tsoo ces nej txhob muab, nej muab txiav yom, nej muab txiav thaj tsam li plaub nti no, ib yam nej pom no na. Nej txiav plaub nti no, thaum nej muab txiav lawm ces nej muab coj los tso rau hnab yam kom nws muaj av dog daim tawv no yom, daim cov mas phaub no yom. Ces tau qhov no na, ces nej muab daim no qhwv na, nej muab daim no qhwv no na, qhwv li no ces nej muab daim no qhwv li no. Thaum nws qhwv lawm ces zoo yom, cov no na, nej qhwv zoo no na yom. Nej qhwv no ces thaum nws laib no na tsoom phooj ywg, ces nej qhwv no laib ces nej nqa tuaj, thaum nej nqa tuaj mus no ces nej daws qhov no ces nej rov qab muab thuav ces rov qab coj los nplaum xwb na. Ces kuv mam coj peb sawv daws mus saib thiab li cas na. Nws muaj xws li rab riam no na. Rab riam no tsis zoo cov riam li peb tauj tauj ntoo, cov no mas yog cov peb qhwv ceg ntoo xab phob. Ho rab no yog rab thaum koj mus tauj mus txuas cov ceg ntoo saud yom, ces tsam nws muaj cov ceg ceg me ces koj thiaj tau txiav, thiaj tau txiav kom yus tau tes ua na rab no. Thiab muaj cov xwb fa no, muaj cov hlua no khi xwb na tsoom phooj ywg. Ces vib thim no nqaij nqaij xwb yom, tsis Tab sis no na, kuv nce tuaj saum ntoo no na, ces kuv yuav qhia rau tsoom phooj ywg thiab tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Yog tias nyob tom vaj tom tsev nej cog tau cov ntoo yog txiv hmab txiv ntoo no lawm, nej xav kom coj mus cog qab nyam nws cog ib xyoos ob xyoos nws txi na, nej tsis xav cog noob yom, ces nej ua na. Tam sim no muab kuam tau li qhov nej pom no na, ces nej qhwv yog nej tso no na, nej muab tso kiag ze no na, npuab kiag no na, kom qhov av kom sab pem sab nrad no npog tag nrho tau tag nrho qhov nej muab chais no yom. Thaum no ces nej cia li xuas tes nyem kiag xwb na. Nej muab nyem kiag tau ces nej muab daim nab no rig kiag kom nws zoo nkauj xwb na. Rig kom nws, nej muab nyem kom nws ceev npawv no, nej muab nyem kom nws ceev npawv kom nws rig kom nws ceev ceev los zoo yom, nws twb tuaj cag tau na. Ces saib txuas mus ntxiv na. No na, Tam sim no ces kuv muab nws qhwv no na. Yog qhov tau kuv nej saib, tam sim no kuv muab daim hnab nyob no qhwv no na. Qhwv li no ces nej txhob hlua pav na, pav ib qho nram hav no, ho pav ib qho pem toj no, ces nej muab pav zoo no ces cia no ces tau na. Pav no kom ntuj nag los nag txob ntub na yom, nag los nag txob ntub pem no mus, dej txob nkag pem no mus. Thiab sab no ces nws tuaj cag ces nws tuaj cag sab pem no tuaj na, yog ruaj nrad tuaj nws tuaj pem no tuaj nqes nrad no. Ces qhov no nej muab nyem kom nws ceev npawv no na thiaj tau na tsoom phooj ywg na. No na, thaum nej muab lawm ces nej muab khi lawm no na. Nej khi lawm no na ces qhov no na nej muab pav no na, pav sab pem no thiab pav sab no, ces qhov nws yuav tawm cag nws tawm qhov no na. Tus twg nej saib nej hnub no yog piv xam yog kuv qhwv hnub no yog vas thib 11 os, ces rov qab txog vas thib 11 yog koj tuaj saib yog tuaj cag na ib hlis na. Ib hlis koj tuaj saib yog tuaj cag na, koj saib yog koj tuaj cag nws tuaj cov cag daj daj no mas koj txhob rawm mov txiav os. Cov cag daj mas nws rawm tsis tau, yog cov cag koj cag zoo tab sis ib yam nws tsis tau khem hais na yom. Ces twg koj ntsia cov cag dub kiag ib yam cov cag ib yam zoo yam cov kas fes na yom, ces koj mam laib na. Dub tsawv dub tsawv no ces koj mam tuaj txiav na. Thaum nej tuaj txiav no kuv mam thaij rau nej sawv daws saib thiab yuav ciaj li cas tsis li cas na. Ces ua nqaib no xwb na, ces kuv ua ob tsob no rau nej saib dua thiab yom. Ua peb tsob no pus xis ciaj yog ob tsob na, laib na. Peb ua 100 tsob no laib yog thaj tsam li 90 los yog 80 tsob na, cov tuag yog 10 tsob na, cov tsis tuaj cag na. Ua ib hnub no tau li ib ob puas tsob na, yog kauj ib hnub na. Ua nqaij nqaij xwb na tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv na, vib thim no yog vib thim qhwv ceg ntoo na yom. Koj cog tau tsob ntoo tom tsev koj xav tau coj mus yuav, koj xav tau kom nws tau ntau tsob na yom, koj qhwv no na. Muab cov taws mam phaub coj los hau tag ces coj mus tsoo na, tsoo tag muab av txiav kom lawv no ces txiav cov hnab yas no, yog hnab yas ntaub hnab yas no koj txiav li ib dos, ib dos khuv ib dos yom, ces tau na, cov hnab yas na. Nyob zoo na. Tam sim no kuv tau tauj tsob ntoo no na, tsoom phooj ywg thiab tsoom kwv tij. Tsob nej pom tam sim no kuv nyob ntawm no yog tsob ntoo, thwb no yog thwb txawv thwb ua tas kuv tso nej saib tom na. Thwb no nws txi thiab nws cov nplooj nws tsis ntau no yom. Thwb no nws yog cov nplooj sib sib kaj seeb no na. Thiab thwb no nws yog thwb cauj cov tsob no siav ntej na yom. Ces kuv tau tauj thwb cauj no li ib ob peb tsob thiab na coj mus cog. Cov nej pom saum kuv taub hau saum no na, saum ces txiv txiv na, neb vog saum no ces yog txiv na. No na, tab sis lawv dawb dawb no na, ces no qab tas, qab tau laj siab tiag tsoom phooj ywg. Kuv tau tauj ob rev no, tsob no thiab cas cas hlav no coj mus cog pug xeev khuam na, seb chaw xeev khuam sov sov no no ntshe tsam tsis txi no, teb chaws no khuv sov sov no tsam nws txog nws pov a kaj no tsis txi na, ces nqa mus sim na. Ces nej sib cog no kuv saib ua ob tsob no na, tas kuv twb tsom tsom nej ua tsob tod na. Tsob tom no, tsob no yog tib thwb tab sis nws txawv zog qhov tias txawv cov nplooj na, thiab cov txiv nws kuj txawv me me. Tsob tod nws txi rau cov txiv loj zog thiab nws hlaws hlaws na, ho tsob no nws txi tau, nws kuj hlaws tab sis nws tsis npaum tsob tod na, hais tiag tiag na. Tau no na, tau no ces npaj siab ntsoov rov qab saib kuv tuaj txiav thiab kuv yuav txiav li cas mus cog li cas na tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv na. Yog li thwb txiv qab qab li nej pom no xwb na, li vog no xwb na. Kho siab kawg na, tuaj teb no me kab me noog phob kho siab zim xwb na.